Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maramu, maran coni kore xasu kuni. Gelli xatteren ka ke noxon ŋa, a ya geni Balu TV, sebe ga xaron ŋa studio ke, e ke ŋeni xa axi xaramme Mamudu Fofana. Xibaru fana ŋa, wana joppo xaran ŋa, a ke ŋeni jamane ke yimmanke ŋa, a ya geni président de la République, a ga Macky Sall, a ga ro terende ke bire be katti Congo jamane ŋa, a ga joppene a xaso ke 11 ŋa ma katti xaso ke 10 ŋa, ma katti a 12 ŋa, a ga daga participer sommet ke, wala forum ke be ga tini danŋa, forum d'investir en Afrique. Ken ni kure, a ya ni patron xoron ŋa, me ɲini dono ŋa, i ga fayini, wala i ga masalan deberini a kamma ŋa, i ga rini goɲandi giro ŋuɲi Afrique moxo ke be. A ken président de la République an xaw gilli dono ŋa, ke ŋeni Côte Brazzaville, a ga xaw tene katti, ke ŋeni dingira ke be gini Burkina Faso. Xa a maxa daga katti dono ŋa, a ri wayase ŋa, a ri defondi, a yille katti Dakaro, ke ŋeni wuri sunke ke. A ken sommet be a ga xaw telle ke be de bere xa, a ga xaw telle kefu, ke ŋeni kofo ke be Burkina Faso, ke ŋeni CEDEAO yan xaw me ɲini dono ŋa, i ga digamuno ke be kamma ŋa, ke ŋeni terroriste xo ke be ga Burkina kamma ŋa, ko haqqatini, i ga yimuna i daga masala a kamma xa ken jamane yimmanke ke. A maxa kattelle dono ŋa, a ri wayase ŋa, a ri kutu, a yi da wodanŋa, ke ŋeni Dakaro. Journaliste ni, wala journal ka xoro ŋa, i ri safa nanti, a yi leke mana ŋeni ke be, ke ŋeni yin xoro goni kunnan xaw xenne lenki, conseil des ministres ke be a ga xawa a deberini, ke ŋeni ladan taxe ke be, i ga deberini koye koye, in deberini arba arba xa ke kille, a wayase ke sabu ŋeni lenki alxamsa ke yani, i ga conseil des ministres ke i daga me. Wala i ga deberini, ke ŋeni palay ke noxon ŋa lenki alxamsa ke. Xibaari fillandi ŋeni ke be, ke ŋeni Ousmane Sonko, a xa gani opposant ɲani, a ɲa candidat ŋa, ke ŋeni jama ɲimmanka sugandinde ke be ga dangi, a ken Ousmane Sonko a yan bogu sikkandi ŋa. Ko haqqatini a ri a ro Mamoudou Cissé xibaare ŋa ke laxe soxo fune wala a kudiya funa. Xa a yille fi kurumba tana wutu na a wutu na ro ke ŋeni jamane ke xolle ŋa wala jamane ke yimmanke ŋa a xolle ŋa ke ŋeni fer ke be ga bakka, wa yani mexe ke be ga bakka, i ga tini man, falleme mexe. Ke ŋeni i ga mexe ke be baxanne falleme. A gar ko nanti i gere kini Turkini ku moxo ke be, ken pete moxo sire. A ke Ousmane Sonko, ke xaso be ga noxon ŋa, a 13 ŋa, a yo ke ŋeni xumbene juma ŋa, a yi manifestation ŋa, a ro xeri nanti i na li, i na meɲi, ke ŋeni place de l'Obélisque, a yi geni ga te place de Nation, a yi geni Colobane. I manifestation ke mana ŋeni ke be, ke ŋeni i nan digamu, wala i na man, i na gango, wala i na wuye wu katti, ke ŋeni jamane ke manke nanti, jaman palle soro ŋa, i yo jamane noxon ŋa, i fo kitta moxon be ga lingi danŋa, a na ɲi xa inti Sénégal impôt ni ŋa, wala Sénégal fixe ni ŋa inti i tugana. A do ke war ke wo jonŋa ke be kono ke ŋeni fer de falleme ke, manifestation ke mande ku fini filliya batenŋa. Sénégal histoire ŋa i mulla i na safa wala président de la République ŋa a ra fenkini ke ŋeni Iba Der Thiam nanti a na Sénégal histoire ŋa a na muru a na kon koncinden debera kamma ŋa i na a su safa i na ɲa kitabe bane. Gelli sino ma me lenki i do ke ŋa i da yimme haqqe danginte kuwani i ku ngar ko nanti i kitabe ke keta ŋa na xoyi a ɲime. Xa i baxandini ke ŋeni soron na a xara, xaranŋu faran i na a famu, i gar ke be safa sara gana erreur ni ŋa noxon ŋa, i na erreur ni ku i ni ko. Erreur fana ŋa a bogu dingira ke be ke ŋeni ɲasen ku i ku ngar wori moxo be nanti i di kun paba wala i kisma ke i gar digamu be ni ko a kamma ŋa i mo ɲaxali kun digamu. A ro datini ke ŋeni haqqatini ku be ni gar ko nanti a buguti ke dingira wala ar ke dingira a ke kat fula da xaranŋundi. I ti ku ŋa i gere fo mbe i fi gabe wari i ku ŋi soare ke xo ŋa ta. Aya ni am lingi i danŋa. O ga ke be kono ke ŋeni maro mu ŋa xaranŋano wala tuwano ku be ga Soninkara xa i xana daga kitabe ke i na wutu i gere fo mbe safa a kamma ŋa gelli Gajaga, Hayre, Makati, Bundu, wala Soninkara mu mancu su i gere fo mbe safa. tuwano ŋa, wala xaraŋano be ga wo maxa ŋa, i xa n daga kitabe ke fayi. Sere ga na ɲa i ga da fore, a ga a do o ga nta xawa, i xa i na ko. Élève lemu ku be ni i ga di i xata bakka l'école nka ke be a ga tini Jeanne d'Arc, ke ŋa ni xa yaxanno ku be ga haykal lono i me ŋa i ga wa tini o xanne ŋa waca a ya ga ni i bada xo i ga deberini. Ken ŋa l'école nka a ni i ga da fumbe wutu na kulle élève lemu raga ni i xata bakka, ken ŋa ni xaralaxe ke, i jaate ŋa tele maka 23. Xa wuri sunke ŋa, ministre ŋa, a do Jeanne d'Arc xesu ŋa, a do parents d'élèves ni, ken ŋa ni i ga da ku be ni, i ga da yaxannu ku be ni xata, i maro, i sarano, i ga taxu, i ga masla, wuri, i ga dugu tana birabe ma kati wuro ŋineri ɲani, ken ŋa ni jomu a sage kati, ken ŋa ni ke l'école nka. Ba wuri, i ga da ke be ko yaxannu ku danŋa, wala yaxannu ku fabani danŋa, i dunŋe nanti problème te ken ŋa ni hayka ke be yaxannu ku ga xawaro ni yimmen kamma ŋa, a ɲaana couleur be, a do couleur, a do l'école nka ke couleur ŋa, i ga tele dome, ken ŋa ni wari sasu, ay, anta fumba fatu futu ta angaro na yimmen kamma ŋa, mais i kuɲen i couleur mbaxandi, an ga na ɲirini, an na ken couleur me a wutu, an na ro a yimmen kamma ŋa. Xibaar legeri ŋa ni ke be, ke ŋa ni Saint-Louis, wona daga xaranŋa Saint-Louis, a ni taxu debe ni, a ga kafini geli Sénégal taxu dobo ŋa. Dingira ŋa, a no noxo ŋa tanganu ŋa, dingira ke be i ga danŋa Guet Ndar. Guet Ndar i xa, i do manifestation ŋa, i xa organiser, i mo ke ŋa ni buttun terende ŋa, i mulla i na deberi, i na tengene kati, i xirsu ŋa ke be ku be ga sikiro tangiyen xibaaren batte ŋa. I ga da ke be ko, i diga mun xo ŋa nanti gelli tangiyen nan joppe a do sasana xa ŋa dono ŋa. Sara ŋa ke be ga toxo ji noxo ŋa, ay tele makat ko mo noxati a do yimmu 12, sere i ti ke ɲan kara ji ke noxo ŋa. I diga me ga tini ke be ŋa trop c'est trop, ke ŋa ni a fumu, i xa i mulla xibaare ke a nan xempe ke wala a na fo nan bage sirin ciri bawri jaate ŋa a gilo wala a gobo burumburu. Maramu, maren coningo, ko a no ranga xibaaru ŋa, o gari kita xaranŋa, gelli xa telen ka ke be, xa gari suwazi, wala xa gari sugandi, ti xay me bane, wo ti xaranŋa, kiyen do xeeri. Wo Alla ɲagana wo da xa sudanŋa, jomu, a ga ti kara salla gana jomu kinoya, kisi a do tangeɲa, a na Alla maxa ŋa Alla gana, kisi do tangeɲa ŋa, o danŋa, sahanto ŋa Alla gana, saha jiri, saha gana kubina xa maxa ŋa, Alla gana xay mon konko, gelli xa watu ŋa xa ga sa katti, xa sogo ŋa, kayti murano, killi murano, lemnan tugunno, wo Alla ɲago na xa sudanŋa, Alla gana wo suku.